Ji bernameya pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi pirsên nû. Ji xwe wekî her car jî em ê bi guhdar û şopînerê xwe re bin bi pirseke destpêkê û sê pirsên duyemîn. Ji xwe niha jî em li kolanê bajarê Dirbêsiyê ne da ku em pirsê pêşbirka xwe jî ji wan bikin. Dema te xweş bi xalo. Ya اهلا وسهلا دما te xweştir be اهلا وسهلا. Çawê rewşa te çi? والله الحمد لله صاغ بشتغل والله باش الحمد لله الحمد Xwedê bike em destpêkê te nas bikin. ايمي سليمان عليمي Serçava xalo ji xwe berê te ji vê dera de bû. Tu ji kû de tê? والله اج فرنيت مجا ج لحم بعجين مشاكري شفرنيتي Afiyet ji bo nawe. اشترازي به خدي Xalo ji xwe pêşbirkê em ê pirsa xwe nî destpêkê ji te bikin. Pirsa me dibêje kengî roja cîhanî ya piştgiriya berxwedana Kobanê bû. Roja cîhanî. جا جيهاني والله هي مش بيرا كري Nayê bala. اي والله مش ب... بلا مدى بو بس مش بيرا كري Em xerata bidin te. Em bêjin yekê mijdarê bû ya sisiyê mijdarê ya pêncê mijdarê bû. يا يك يا سسي يا بي Kî cavab? از بين بينج Tê tekîd dikin? اكيد اكيد Biborîn xalo ji xwe ne pêncê mijdarê bû bersiva te şaş بلكي السيفه ew jî na. يك Tu dibêjî yek. يك Tamam xalo ji xwe ew yekê mijdarê em derbasî pirsa xwe duyemîn jî bivin. Ji xwe pirsa min duyemîn jî dibêje di kîjan mehê de apê Yusuf Gulo şehîd kir. كيجا Apê شيء Yusuf Gulo di kîjan mehê de şehîd kir. والله نما زانم نما زانم قولاني ده والله نما زانم Nayê bîra te. نا والله ناي بيرام زرام در در بيرام شوية Tamam xalo saeta te xweş be. يا اهلا وسهلا يا هلا تراماتي اهلا وسهلا. Dema te xweş be xalo. دما وجه خوش به و خدای و بسترینه و ساعتا و خوش به و هم شکر آود کن سروی مجهوده گو هم پیراد بین و خدای امثاله و پر بکه خدای حافظه و به. Gelek spas ji bona te xalo. Em destpêkê te nas bikin. از شيخ موسى عرب شيخ موسى عرب Xweş Dirbêsiyê. اج دربسيمه از مواليد پنجی و یکیمه اج دربسيمه ولاده دربسيمه Serçava xalo temen giş bijî. صاغ به خدای بسترین ستاره فاطمه نبیه سرته حاضر به. Gelek spas ji bona te xalo. Niha jî pirsa xweş te bikin. Pirsa me nî destpêkê heye. Pirsa me nî destpêkê dibêje kengî roja cîhanî ya piştgiriya berxwedana Kobanê bû. والله لو va شغل السياسي اجي فهمناك مش تراز بيجم النزانم جبو Em xerata bidin te. بد خيارة بد Em bêjin yekê mijdarê yan jî sisiyê mijdarê. يكي مجداري يكي Belê xalo ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me nî duyemîn jî dibêje çemê Aras li kuî de dikeve. أفايا ولا اف چم بهيستي بس نما تي بارا من كويدت كبا والله چم Çemê Aras navdar jî اري kuî de dikeve. اري ولا بلكي التركي دكبه بين تخمينا ها نما تي بالا مشي من ما يشتر راس بيجم Yani tu dibêje Bakurê Kurdistanê. با كوري كردستاني يا ري با كوري كردستاني اكيد Ji xwe xalo bersiva te rast e û tu bi me re bi ser ket. Ji bona te jî pîroz be. او او بجي بيروز به وقال لك اه، ايام خوش وسعيدهم ببينن Sağ bu xalo. وعطاء خوش به واجركم على الله ام شكراوتكم Xalo ji xwe ev jî diyariya te ye ji Radyo Dirbêsiyê. Pîroz bi ji bona te. اوجي بيروز به وم شكراوتكن وخدي وبوفقين وهم هم هم بيشكتن ان شاء الله هون خرد ببن هم باش ببن هون تشتيقوا هون تخوازن خدي جوار بحققين ان شاء الله Sağ bu xalo saeta te xweş. على نسر شعبي جور حيابر ونسر شعبي اعتقاد. Dema te xweş bi xalo. يا اهلا وسهلا سر شعبان. Çawê roşa te çi? الحمد لله صابر. Em destpêkê te nas bikin. احمد. Serçava xalo. Xalo ji xwe niha pêşbirkê em daketin nava kolanê Dirbêsiyê. Pirsa me yekemîn jî dibêje kengî roja cîhanî ya piştgiriya berxwedana Kobanê bû. والله. Wallah nizanim. Em bêjin yekê mijdarê ya sisiyê mijdarê bû. Wallahi hema bela sê dabat ez nizanim. Biborîn xalo, ji xwe bersiva te nî yekemîn şaş bû. Saet xweş. Hata xweş. Dema te xweş be. A te jî xweş be, tu sax be. Çawa yî rewşa te çilo ye? Sax be elhemdulillah, tu çawa yî? Baş im gelekî spas. Destpêkê em te nas bikin? Navê min Hîroxan e, ez ji bajarê Dirbêsiyê im. Serçava Hîroxan, ji xwe wek tu nas dikî jî pêşbirk e. Pirsa min yekemîn ji dibêje kengî roja cîhanî ya piştgiriya berxwedana Kobanê ye? Kengî bû? Ve hanê yekê mijdarê. Tu tekîd dikî yekê mijdarê? Eh. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa min î duyemîn dibêje roja berxwedana cîhanî ya ji bo Rojava kengî bû? Roja wê, ew roj û meh jî. Di dê mijdarê. Tu dibêjî di dê mijdarê. Ji xwe Hîro Xan bersiva te her du jî rast in. Tu bi me re bi ser ket. Ji bona te jî pîroz be. A te jî pîroz be tu sax be. Ev jî diyariya ji radyoyê. Carek din ji te re dibêjin pîroz be. Tu sax be. Saeta te xweş be. A te jî xweş be. Tu sax be. Dema te xweş bi yadê. Sax be Xwedê te bistirî. Tu çawa yî rewşa te çilo ye? Rewşa min baş elhemdulillah Xwedê te bistirîn elhemdulillah. Sax be. Sax bin em baş in. Sax bi yadê. Destpêkê em te nas bikin. Destpêkê Em te nas bikin. Navê xwe bijî wî. Navê min Eyşê. Ser çava yadê. Ji xwe niha pêşbirkê. Pirsa min î destpêkê jî dibêje kengî roja cîhanî ya piştgiriya berxwedana Kobanê bû. Roja pişt. Piştgiriya berxwedana cîhanî ya Kobanê. Kobanê. Berxwedana cîhanî. Kengî bû? Wela vê ya ez nizanim. Tu ana xalo alîkariya te jî kir. Xalo kalo zanibû. Wa ji te re ana bersiv got. Ji te re got ana. Got yekê mijdarê tu çi dibêjî? Wilo ye. Wilo ye. Wek wek ye. Ji xwe rast e. Em derbasî pirsa xwenî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje, Di kîjan mehê de Apê Yûsif Gulo şehîd bû? Kîjan meh bû? Kî şehîd bû? Apê Yûsif Gulo. Di kîjan mehê de şehîd bû? Ji xwe ew li Qamişlo. Ya zor e. Nas nake? Nas nake? Ne. Ne çîko bû yek mire yek şehîd çû. Navê Apê Yûsif Gulo kengî şehîd bû, kîjan meh bû? Hew mehê tenê bêj. Ê wele law ez nizanim ma ez çi zanim tu kî zanî. Temam yadê saeta te xweş be. A te xweştir be. Dema te xweş be. Hele ser çava ehlen û sehlen. Çawa yî rewşa te çilo ye? Sax bi, sax bi Rebbî. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Kesûma ye, ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Ser çava. Sax bi. Ji xwe niha jî pêşbirke em ê pirsa xweş te bikin. Pirsa me nî destpêkê jî dibêje kengî roja cîhanî ya piştgiriya berxwedana Kobanê bû? Yekê mijdarê bû. Tekî dike. Yekê mijdarê bû e. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Ji xwe pirsa min î duyemîn dibêje di kîjan mehê de Apê Yûsif Gulo şehîd bû? Meha 11. Dibêje meha mijdarê. E meha 11 û ez tekîd dikim ji xwe însanekî pêşeng bû. Her kesî berxwedaniya wî didî. Ji bo wê jî dewleta Tirk wî hedef girtin. Belê ji xwe bersiva te rast e, tu bi me re bi ser ket. Ji bona te jî em dibêjin pîroz be. Sax be serçava ehle û sehle. Ev jî diyariya te ji Radyo Dirbêsiyê ye. Carek din pîroz be, saeta te xweş be. Serçavê min em jî gelekî kêf xweş bûn bi hatina we. Spas. Hele serçavê min. Guhdar û şopênerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dera hanê jî gera me li bajêr bi dawî bû. Niha jî em ê pirsê xwe li kêlek wê bersivê jî ji we re ragihînin. Ji xwe pirsa me nî yekemîn ya destpêkê jî digot, Kengî roja cîhanî ya piştgiriya berxwedana Kobanê ye? Ji xwe yekê mijdarê roja cîhanî ya piştgiriya berxwedana Kobanê ye. Kobanî berxwedana şervanên azadiyê him jî piştevaniya gelê cîhanê ji çeteyên DAIŞ'ê ew hat rêzgarkirin. Pirsa min yekemîn jî digot roja berxwedana cîhanî ya ji bo Rojava kengî ye? Ji xwe ew di duê mijdarê roja berxwedana cîhanî ya ji bo na Rojava ye. Pirsa min duyemîn jî digot di kîjan mehê de Apê Yûsif Gulo şehîd ket? Ji xwe êrîş destpêkê de di mehê mijdarê de li taxa Hilêliyê ya li bajarê Qamişloyê pêk hat. Di vê êrîşa hanê de jî êrîşa nemerdane Yûsif Gulo him jî di neviyên wî Mihemed û Mezlûm tev li pakrewanê şehîda jî bûn. Ji xwe pirsa min î sêyemîn jî digot Çemê Aras li ku derê dikeve? Çemê Aras ew bi xwe li Bakurê Kurdistanê ye, him jî dirêjahiya Çemê Aras nêzîkî yek bi hinok 72 kîlometre ye. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me, li kêlek wê bersiv jî me ji we re diyar kir. Di vê dirahanê jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.